Министрсен кабинечӗ паян виҫҫӗмӗш тата ун хыҫҫӑнхи ачасене ҫуратнӑшӑн пӗр хутчен паракан пособи виҫине ҫирӗплетрӗ. Ҫитес ҫул вӑл 16 000 ҫурӑ пулӗ. Ӳсӗм 2 000 тенке яхӑн. Ҫавӑн пекех министрсем культура тытӑмӗнчи юлашки пилӗк ҫулти улшӑнусене тишкерчӗҫ. Культура министерстви театрсемпе концерт учрежденийӗсен, музейсемпе архивсен, клубсемпе библиотекӑсен тата вӗрентӳ учрежденийӗсемпе искусство шкулӗсен ӗҫне йӗркелесе пырать. Пурӗ ун тытӑмӗнче 1500 яхӑн учреждени. Вӗсенче 6000 ытла ҫын ӗҫлет. 2014 ҫул пуҫламӑшӗнче туризм сфери те культура тытӑмне куҫнӑ. Бюджетран уйӑрнӑ укҫа пилӗк ҫулта икӗ хута яхӑн ӳснӗ, кӑҫал 2 миллиард тенкӗпе танлашнӑ. Республика хыснин 4 проценчӗ шӑпах культура тытӑмне аталантарма тӑкакланать. Учрежденисем хӑйсем те кӑҫал 155 миллион тенкӗ ӗҫлесе илнӗ. Ку хисеп пилӗк ҫулта икӗ хут ӳснӗ. Чӑваш Енри театрсемпе концерт учрежденийӗсем куллен гастрольсене тухса ҫӳреҫҫӗ. Тӗрлӗ регионти йӑхташӑмӑрсем патне ҫитесси тӗп вырӑнта. Унсӑр пуҫне чӑваш культурипе аякри ҫӗршывсене те паллаштараҫҫӗ вӗсем. Чӑваш артисчӗсем Китайра, Австрире, Испанире, Португалире, АПШпа Японире, Швейцарире пулнӑ. Юлашки вӑхӑтра патшалӑх пулӑшӑвне грант мелӗпе тивӗҫтерни пӗлтерӗшлӗ. Ҫапла майпа театрсем, музейсемпе библиотекӑсем пысӑк калӑпӑшлӑ проектсем пурнӑҫа кӗртме пултараҫҫӗ. Уйрӑм ҫынсене паракан пулӑшу мелӗсем те пур. Калӑпӑр, ача-пӑча валли ҫыракан писательсен хушшинче конкурс иртет. Республика бюджетӗнчен ҫеҫ пилӗк ҫулта грантсем валли 40 миллион тенкӗ яхӑн уйӑрнӑ. Унсӑр пуҫне республикӑри учрежденисем Раҫҫей правительствин, общество фрончӗсен гранчӗсене пӗрре мар илнӗ. Ҫитес ҫул та культура учрежденийӗсемшӗн пӗлтерӗшлӗ ҫул. Ҫӗршывра литература, республикӑра вара Константин Иванов ҫулталӑкӗ пулӗ. Унсӑр пуҫне Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче ҫӗнтернӗренпе 70 ҫул ҫитнине халалланӑ мероприятисен программи те пуян.